Starving children lying on the ground. It's no wonder, for as long as we say nuclear power in the world today. I say nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Oh, you better watch out now. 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 Sinking people, determined ground. Only under no mushroom cloud. I said, come and take, accept the fate. What's man's garden? A demonstrate. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said, the nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Oh, you better watch out now. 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 I said, ask your neighbor, ask your lover, ask your friend, ask your brother. Oh, yeah, yeah, yeah. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said, the nuclear waste is coming down. It's coming down on you. Oh, you better watch out now. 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 I said, ask your neighbor, ask your lover, ask your friend, ask your brother. Oh, yeah, yeah, yeah. I said, nuclear waste is coming down. It's coming down on you. I said, the nuclear waste is coming down. It's coming down. Goodbye, Joe. Me gotta go. Me on my own. Me gotta go. Pull the barbecue down the bayou. My own sweetest one. Me on my own. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Hey, goodbye, Joe. Me gotta go. Me on my own. Me gotta go, pull the barbecue down the bayou. Yeah, my own sweetest one, me on my own. Yeah, son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Well, jambalaya, crawfish pie, and the filet gumbo. Mālō muʻa e tau toe maʻu e efiafi ni, mo kātaki fakamolemole pē, tuku mai pē kiʻi miniti ʻe 5, ʻoku ʻi ai e kiʻi kau fakaafe ʻoku nau feinga mai, ko e miniti pē ʻe 5, ko ʻene ʻosi pē miniti ʻe 5, ʻoku teʻeki ke nau aʻu mai ke tau kamata. Manu efiafi, pea tō e malu. Manivia Sionoea, ʻo fatu ʻaki au. Ka huli ai mo siʻete fakakaukau. ʻOku ikuʻanga ko e fili pē ʻaku. Malu efiafi, pea tō e malu. ʻOua ʻe hanu, ʻo ka ke ha manatu. Ka huli ai mo siʻete fakakaukau. ʻOku ikuʻanga ko e fili pē ʻaku. Te u lea tonu ki siʻeku ʻofa. ʻA e vāngana ʻo tau matulu hoko ʻi mata. Lea tonu mai he kuo ʻikai te u kei lava. ʻA siʻete ʻofa taʻetōʻia ʻi ho ʻangaʻanga. Te u lea tonu ki siʻeku ʻofa. ʻA e vāngana ʻo tau matulu hoko ʻi mata. Lea tonu mai he kuo ʻikai te u kei lava. ʻA siʻete ʻofa taʻetōʻia ʻi ho ʻangaʻanga. Lea tonu mai he kuo ʻikai te u kei lava. ʻA siʻete ʻofa taʻetōʻia ʻi ho ʻangaʻanga. ʻIpa. Kātaki. Kole atu ki he Kolisi Tutuku Takuilau kotoa pē ʻoku fiemaʻu moutolu ki tuʻa ki he huʻanga, tatau ai pē ʻoku ke meʻa mai mei ʻAmelika, Nuʻusila, Tonga, Kalefōnia, Brisbane, faʻahinga feituʻu pē, fiemaʻu kātoa tautolu ki mo ʻAtelaite, mo ia pē ʻoku fie kau ke teuteu ke taki mai ʻetau maasi. Kātaki fakamolemole, ka tau kamata. DJ, tā mai haʻamau fasi ke mau hū ai ki tuʻa. Put the lily. Kātaki, ʻo. Ki tuʻa. Ukulele. my respects to the elders, both past and present. ʻOku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene fakalaolao ʻa natula, ko ʻene tuku taimi, ka lava ke tau aʻusia ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ʻoatu heni ha talitali lelei, Pātelesiale Kautai, Faifekau Valamotu, Tauhi Lahi mo hono hoa, Sisitā Kalosi Kimeti, Toketā Talia ʻUli pea mo hono hoa. Hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai ke fakalāngilangi ʻa e fakasōsiale ʻoku mau fai he efiafi. Kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou kole pē kia Pātele ke ne kamata ha lotu kamata pea tau toki hoko atu. Mālō. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. ʻAmusia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai angalelei ʻi he ʻAfiona. ʻOku fai atu ʻa e hanga hake ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ko ʻemau fakatahataha ʻo hū mo tautapa ki hoʻo ʻAfio, ke ke kau muʻa mo kimautolu ʻi he pō ko eni, fakataha mo e polokalama kuo fokotuʻutuʻu. Pea ke hā ngaahi fofonga hifo muʻa kiate kimautolu, neongo ʻa e taʻetau ʻa kimautolu ke mau tāpafua he huafa māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea neongo e mohu angahalaʻia ʻemau moʻui, ka ʻoku finangalo pē ʻa e ʻAfiona ke mau hoko ko e ngaahi meʻangāue, pea ke hoko ʻemau lea mo e ngāue ke vaka atu ai ho finangalo kiate kinautolu kotoa pē ʻoku mau feʻiloaki he ʻaho kotoa pē ʻemau moʻui. Mau hanga hake koeʻuhi ko e polokalama fokotuʻutuʻu, pehē foki ki he kau maʻu lakanga, ʻa e ngaahi palesiteni, mo e palesiteni fakakātoa ʻo e kolo, kau kolisi tutuku kotoa pē, fakatahataha ʻi he loto fiefia ʻi he pō ko eni. Pea mau fakatahataha feʻiloaki, ʻo ʻohake ai ʻa e manatu ki he kuohili, ki he ʻapiako tāpuhā ko ia ʻe finangalo ʻa e ʻAfiona ke mau tutupu hake ai mo akoʻi ai kimautolu. ʻO ʻikai ngata pē ʻi he ako fakaʻatamai, ka ke akoʻi foki ai mo homau ʻulungaanga, mo akoʻi kimautolu ke mau ʻilo ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻAfiona. Ko e tahaʻi ʻOtua koe, ko e māʻoniʻoni, pea tēpū ko e ʻofa, ko e meesi, ko e fakamolemole ki heʻemau ngaahi tōnounou. ʻOku mau hanga hake ke tekaki atu ki he ʻAfiona he pō ko eni, mo e ngaahi fakahoko polokalama, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni ʻi muʻa ni ko e kau fakaafe makehe ʻa e Kolisi Tutuku, kau palesiteni, taʻahine tāupoʻou, toketā pea mo hono hoa, mo kimautolu kotoa pē ʻoku lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni he pō ko eni. Tauange mo ʻemau feohi. ʻEmau feohi ʻi he melino ʻa e ʻAfiona. Ka ko e fiefia ke fakahā ʻiate kimautolu he pō ni, ko e fakafoki atu hoʻo lāngilangi pea mo ho kolōlia, ʻa ia ʻoku totonu mo kimautolu, ko e ngaahi meʻa fakatupu pē ke fakafoki atu ki he ʻAfiona. ʻOku fai ai e hū mo e tautapa ni, ʻo hūfanga atu ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Good evening, ladies and Good evening, ladies and gentlemen. Last year, you looked brilliant. Oh, yes. This year, you phonetically look brilliant. Pea manatu, hangē ko e fānau mei he pāfilani ʻo e kolo veve. ʻOua. ʻOuana. It is my absolute honor and a heartfelt gratitude to acknowledge the traditional custodians of the land on which we are here tonight and express my respect to all the people of all the original people of Australia, the Aboriginal people and the Torres Strait Island of tonight. Kae tō hake ki he tohi manatu, ki he tohi. Naʻe fai ʻa e misa kamataʻanga ʻo e kātoanga mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea I am taken and touched by Father Siale Kautai homily at the Mass this morning. Ko e foʻi lea ko e manatu. And I just wanna add on to it, ʻa e ʻofa. Manatu ʻofa, ʻoku ne heʻaki mai ʻa e ʻofa. ʻOku ʻalaisia pea ʻalaikolonga, he ʻoku tā ki ʻuta pea tā ki fanga. ʻOku ta kai melie ai kaungā ko Tutuku, ʻi he tonupā ʻa e feangai, ʻa e fale maama naʻe kamata mei ai ʻeta kiʻi maama, ʻo ta maamangia ai he ngaahi ʻaho ni ʻi he hala fononga. It is a beautiful legacy, and it emanates a sense of belonging as an ex-student. It is our very existence, and our primary purpose is to support the mission of the current school by providing assistance, monetary or otherwise, for the development of the school by way of fundraising like we have tonight. It is our ex-students fundraiser, to financially support Takuilau College. And last but not least, is supporting it by giving positive feedback to public. Tapu mo e hueve koula ʻo e Langi Taupotu, ʻoku ne aoniu mei he lilo ʻo e taukakapa fau. Tapu mo e takafalu koula ʻo e ʻOtu Langi, ko e tumutumu ʻo Kauhalaʻuta, Pilinisi Niufotofili, ʻEiki Maʻutofiʻa ʻo ʻApi ko Niukokai ʻoku tuʻu ai ko Kolisi Takuilau. Fakatapu ki he Sinaʻe, ʻEiki, Tāfolo mo Houʻeiki. Fakatapu ki he ongo tangataʻeiki pātele ʻo e Kominio Tonga ʻo ʻAositelēlia, Pātele ʻIta Koloamatangi mo Pātele Siale Tautai. Pehē ʻa e fakatapu ki he faifekau Reverend Valamotu Palu mo haʻa taki lotu. Fakatapu ki he Taʻahine Taupoʻou Kalosi Meti. Fakatapu ki he Tauhi Lahi Hafoka Pahulu. Pehē ʻa e fakatapu ki he Toketā Taliaʻuli Afeaki mo Haʻa Fālunga Tonga. Fakatapu ki he Haʻa Tutuku ʻo Senē, Lasalo Fatai. Pehē ʻa e fakatapu ki he Palesiteni ʻo Brisbane, Puli Mafi, mo e fakatapu ki he Palesiteni ʻo Melipoane, Kavaʻifeaki Leone. ʻOatu e fakatapu mavahe ki he kau folau mei tuʻapuleʻanga, mālō fau e poupou, mo e ʻofa fakatokoua ʻoku mou lave mai mei ʻOtu Molina. Fakatapu ki he Palesiteni Ako Tutuku Takuilau ʻo ʻAmelika, ka ko e Sea ʻo e Ako Tutuku Takuilau fakakātoa, pe ko e Takuilau Ex-Students Global Committee. Keleto Sili, kae ʻumaʻā ʻa e kaungā fononga mei he fonua lahi. Fakatapu ki he fakafofonga ʻo e Ako Tutuku ʻo Nuʻusila, ka ko e Sekelitali ia ʻo e Kōmiti ʻo Nuʻusila, ʻAnisiasio Falemaka Pangupō, mo e kau muimui mei Nuʻusila. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e ngaahi Ako Tutuku Tonga kotoa pē, mo homou kau fakafofonga ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Pea ʻoatu e fakatapu ki he maheni, solo mo e vōlangi, ʻoku tau ʻalolo he maʻalali ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Tuku pē muʻa ke u tuʻu atu mei he mata tulotulo ʻo e ʻapi ko Niukōkai, mo e Ako Tutuku Kolisi Takuilau ʻo Senē, ke u talitali kimoutolu. ʻOku mau ʻi heni ke tokangaʻi mo fakatokamelie maʻau, ke tau fiefia, pea lato hoʻo fiefia he efiafi ni, mo tau kaungā kātoangaʻi ʻa e taʻu 48 ʻo e kolisi ʻi loto Senē, ʻAositelēlia he taʻu ni. ʻO teuaki atu ai pē ki he Sipeli Koula ʻi he 2025. ʻOuana. So if anyone who has or may have a special need that I can help you with, hangē ko e fakahua, do not hesitate to confront me peacefully and the MC. Ka lava ke tokoni ʻe fai ʻaki e vave taha, ka ʻikai leva, ʻe tā leva ki he ambulance, telia ha fakatamaki ʻe toe lahi ange. Tauange ke mou maʻu ha feohi fiefia fakalata mo māfana ʻi he pō ni. And I can assure you that our little committee of Takuilau Students Sydney has fabricated a beautiful program, magically I hope, to adhere and cater for enjoyment throughout the night. And equally, an excitement for each and everyone, so we can have a tremendous night. And without further ado, ka ʻi ai ha lea ne fakamatatuʻa pe tō hala ki hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou kole fakamolemole mo hūfanga atu he lotu lelei ʻa hotau ʻEiki Huhuʻi mo e vāhenga fā ʻo Kauhalaʻuta. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito ʻAtelea, mou kātaki. ʻOku ou ʻiloʻi pē kuo tuai e lea kae tā mai fasi uolosi. Ko e taimi ni uolosi hohoa ki tuʻa, fakataha ai pē mo e sivi uolosi. Ko ia ko koe ʻoku ke ʻi lalo, ka ʻoku ke fie kau he feʻauhi ko eni, meʻa mai he taimi ni. Sivi Uolosi, manatuʻi ke ke hoa maʻa ho hoa. Tapu e hoa e fefine mo e fefine, tangata mo e tangata. Sino ni ke kumi ha ʻofa, mo ha tokakala he nofo natula mo e taʻengata. Kau mai ā ke u siolo ki tai mo ʻuta, ke u ʻilo ha lose ʻoku tūlilo he ngaahi pupunga. ʻE fiafi hifo ka te nofo fifili ʻi ha tōmaheni ne tonu ki ai e ʻatamai ni. Hala touliki ko ne vetekina e ʻatamai ni. Pea fakalemu hoku loto naʻe fonu e fifili. Pehē ange mai ko e ʻofa eni ʻoku moʻoni. Pea heʻikai ha ʻilo mo ha fakapulipuli. Ko e moʻui ni kuo kaniseli mei māmani. Kae faʻu ʻaki siʻa ʻofa ʻe ʻikai toe ʻosi. Malau tuʻu pea nunu e ngaahi kakala. Pea u ongoʻi heʻikai pē te u kei lava. Fakapō e matangi ʻa te u fēfē. He ko e sipoti ko e tau ʻaki fakatētē. ʻAlamu e toa, ko ʻaho pani lolo. Pea ʻangi mai ʻa Siono ʻea he tuʻapo. Kuisa pe ko hai ʻe toʻa Siono loto. Fakatau mai kuo fuoloa e ko manako. Pehē ange mai ko e ʻofa eni ʻoku moʻoni. Pea heʻikai ha ʻilo mo ha fakapulipuli. Ko e moʻui ni kuo kaniseli mei māmani. Kae faʻu ʻaki siʻa ʻofa heʻikai toe ʻosi. Kae faʻu ʻaki siʻa ʻofa heʻikai toe ʻosi. Fakamālō atu ki he ngaahi hoa ko ia kuo mou fakaʻaongaʻi e fasi. Lolotonga ko hoʻomou maʻu e entree he taimi ni kuo ʻosi kamata mai. Fakamolemole pē te u fakafeʻiloaki atu e finemotuʻa fai fatongia he efiafi ni, ko hoku hingoa ko Hingano Mataele. Ko ʻeku lele mai mei Muʻa, Tatakamotonga mo Lapaha. Pea ʻoku ou takai fala ki he tuʻutuʻuʻanga kava ki Holonga, Tongatapu. Ko e kiʻi house rule pē ke mou fakatokangaʻi ange ko e ongo loki ʻoku fuʻu fiemaʻu, kapau te ke fiemaʻu he efiafi ni. ʻOku tuʻu ia hū ki tuʻa he matapā ko e hūʻanga mai ki he loki ko eni ho tafaʻaki toʻomataʻu. Kapau te ke fiemaʻu. Fakamanatu atu pē ʻoku ʻikai ke fai ha mamata paka ʻi fale ni. Ka ʻoku ke fie mamata paka te ke meʻa atu ki tuʻa ki he veʻehala. DJ, kātaki. To all the beautiful women in the house, y'all. Oh, yeah. Beautiful woman, yeah, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Here we go. Oh, she's such a beautiful woman, and she had so many ugly men. And when she goes to marketplace, she leave her character at home. Oh, she acts like a lady, act like a lady, don't ask me why. And when she start a conversation, everybody will cry, cry in shame. Everybody singing along, beautiful woman. Here we go. Said a beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman, beautiful woman. You drive me crazy. Y'all, look here, y'all. Say, here comes Billy. He is one of her ugly men. He says, "Hello, friend." Then I began to tell a story about this beautiful woman that I've seen. Oh, Billy turned to me and said, "Look like every woman will be the same." And I shake my head and say, "Oh, let me tell you, Billy, I can't believe every woman will be the same." Come on, y'all. Sing along, beautiful woman. A beautiful woman. Beautiful woman. Beautiful woman. Said a beautiful woman. You drive me crazy. Hey! Come on, look here, Takuila. Here we go. Look here, said, "Here comes Billy. He is one of her ugly men." He says, "Hello, friend." Then I began to tell a story about this beautiful woman that I've seen. Oh, then Billy turned to me and said, "Look like every woman will be the same." And I shake my head and said, "Oh, let me tell you, Billy, you can't believe every woman will be the same." the moon. Oh, we up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost the splendor. Dark moon. What is the cause of love and joy? Is it because, is it because you lost your love? Dark Moon, y'all. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē faingamālie ko eni ke u kātaki pē kau toe introduce atu ʻetau kau fakaafe, and also welcome Father ʻAliki. Pātele ʻAliki Langi, kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga ke mamata atu ki ai e Kolisi Tutuku, ko Pātele ʻAliki Langi, mou kātaki pasipasiʻi mai. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou ʻiloʻi pē ʻa Pātele Siale, ka te u toe kole pē Pātele Siale, meʻa hake ki ʻolunga ke sio atu ki ai e kāinga. Pātele Siale Kautai. Kātaki pasipasi mai ʻa Pātele. ʻOku tau fiefia foki ʻoku tau kau fakataha heni mo e ngaahi Kolisi Tutuku mei he ngaahi fungavaka kehe, pe ko e ngaahi ʻapiako kehe. ʻA ia ʻoku ʻi ʻolunga heni ʻoku ʻi ai e Faifekau Valamotu, kātaki ʻeiki pē e Faifekau ka ke meʻa hake, mou pasipasiʻi mai ʻa fakafofonga e Kuini Sālote ʻa e ngaahi ako ko eni, ʻoku tau kau fakataha heni mei he ngaahi fungavaka kehe. Pehē foki ʻoku ʻi heni ʻa Sister Kalo Sikimeti, Kalo, kātaki Takuilau pasipasiʻi mai ko e faiako fuoloa eni, Sister Kalo Sikimeti. ʻOku tau kau fakataha foki heni pea mo Toketā Taliaʻuli, pea mo hono hoa ko Toketā Taliaʻuli, ko e palesiteni naʻe fuoloa mai ʻene palesiteni he ngaahi ako Katolika, kātaki Taliaʻuli mo ho hoa. Mālō Taliaʻuli. ʻOku tau kau fakataha foki heni pea mo e tauhi lahi, tauhi lahi ʻa e Chaplaincy Tonga, ko Hafoka Pahulu pea mo hono hoa, Line Pahulu, mo kātaki mau houngaʻia hoʻomou ʻahia ē. Pea ʻikai ke ngata foki ai, ʻoku tau kau fakataha heni pea mo e palesiteni ʻa e Global, ko e Global ko e kōmiti fakakātoa ia ʻa Takuilau, ʻoku kau kotoa ki ai e ngaahi palesiteni kotoa ʻa e ngaahi fonua, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Tonga, ʻAmelika, ʻa ia ko e tangata ko eni ko e palesiteni ia ʻa ʻAmelika, ʻoku ʻi heni mo kitautolu, ʻa ia ko Ko Keleto Sili. Fakamolemole Keleto, toe meʻa hake. Mou kātaki Takuilau pasipasiʻi mai Keleto. Kātaki Keleto, Keleto meʻa pē ki ʻolunga. Pea ʻoku ou kole atu ki he Kolisi Tutuku ʻAmelika kotoa pē ʻi fale ni. ʻAmelika. Kolisi Tutuku ʻAmelika, mou kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga. Meʻa hake ki ʻolunga ke ʻe Takuilau ʻAositelēlia, ʻoku ou kole atu tau pasipasiʻi mai muʻa ʻa e kāinga ko eni fakatokoua kuo nau lava mai mei ʻAmelika, ko e fie kau fakataha mai mo kitautolu. Mālō ʻaupito ʻAmelika, mālō. ʻOku ʻi heni foki pea mo ʻetau kau Kolisi Tutuku pea mei Nuʻusila. Kole atu ki he kau folau mai ko ē mei Nuʻusila kapau ʻoku mou ʻi hena. ʻAni. Ko e kātaki pasipasiʻi hake, ko e fakafofonga ē mahalo kei. ʻOku ʻi heni mo e kau Kolisi Tutuku mei Tonga. Luse. Mau teʻeki ke nau aʻu mai, teʻeki kei ʻAlovaka. ʻOku ʻi ai foki heni mo e kau fakaafe Kolisi Tutuku ʻa Sangati Sosefo Business College. Sangati Sosefo, kātaki ʻo fakahā hake homou nima, kātaki Takuilau pasipasiʻi mai ʻa Sangati Sosefo. ʻOku toe ʻi heni pē mo e Sangato Sosefo mei Haʻapai. Masani, ko fē moutolu, kātaki fakahā, hiki homou nima. Saint Joseph Haʻapai. Takuilau, kātaki pasipasiʻi hake ʻa Sangati Sosefo Haʻapai. ʻOku ʻi heni foki mo e kaungā Kolisi Tutuku mei Melipoane. Melipoane, kapau ʻoku kei ʻi fale ni, kātaki ʻo hiki ho nima. Melipoane, Sene, kātaki pasipasi hake ʻa Melipoane. Fēfē ʻa Brisbane? Brisbane. Pasipasi hake ʻa Brisbane. Mālō. Fēfē ʻa ʻAtelaite? ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi heni ʻa ʻAtelaite. Pasipasi hake ʻa ʻAtelaite. Mālō. Pea ʻoku ʻi heni foki mo Perth. Kolisi Tutuku mei Perth. Fetaulaki. Kātaki Sene ʻo pasipasi hake. Pea ʻoku ʻi heni pē foki mo hotau tokoua lahi ko ʻApifoʻou. ʻApifoʻou, ʻoku ou ʻilo pē ʻApifoʻou kotoa ē, ka ko koe pē ʻoku ke ʻApifoʻou pea ke kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga kae pasipasi atu ʻa Takuilau, mālō hoʻo taki. ʻApifoʻou, ko eni ko ʻApifoʻou eni ʻoku meʻa ko eni. Kātaki pasipasi hake ʻApifoʻou. ʻOku ʻi ai ha ʻapiako ʻoku ngalo ʻiate au? Tonga High School. Sai, mālō, DJ, kātaki muʻa ʻomai ha fasi e ngaahi ako ko eni ke tau. Tāpuni siliva. Ko Pātele tō taha pē tuʻu ai. DJ. Kāinga Tonga ʻi USA, Tonga community ʻo onopooni, kumi fonua ʻanga ʻi siʻota fataki, hūfanga malu hota ngaahi siasi. Kaveinga ʻaki e poto mo e ʻilo, fānau Tonga moto ʻaki e ako, moʻunga he loto hota fakakakato, polepoleʻanga ʻo Haʻa mo e ofo. Kapasa kuo hā heʻeta fuka, senitā ʻanga ʻeta kumi fonua, kelekele ʻaki siʻota puleʻanga, ʻOtua mo Tonga ʻa siʻota tofiʻa. Motu pē loto. Fakamanatu mai mei tuʻa, kapau ʻoku ke meʻa atu ke ke mamata paka, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ke ʻalu mo hoʻo ipu kava mālohi pe hina pia. Fakamolemole tuku e inu kotoa pē ʻi fale ni ka ke meʻa atu mamata paka. Lolotonga ia ʻoku ou kole atu ki he tauʻolunga fakaholo ʻilo, teuteu mai ko e, ko hoʻomou maau pē pea tala mai, mālō. Sorry. Rico, eh! DJ Kina. Siʻi lilio ʻa siʻene nofo, ka mau mata tangi noa ki siʻo sino. Siʻi lilio ʻa siʻene nofo, ka mau mata tangi noa ki siʻo sino. Kumi ia ʻe koe. Revolea. Mālō, mou meʻa atu ʻo kiʻi mālōlō. ʻOku ou siosio, ko Takuilau foki ko e ʻapiako tangata mo e fefine. Ka ko e talu e tā e fasi mo ʻeku sio pē ʻaku ia ko e all ladies. I hope ʻoku nau maʻu hoa, he ʻoku hangehangē eni ia ko e sai pē ʻe toki ʻatu e fasi ʻanai, te ke haʻu vakai naʻa ke haʻu taʻehoa. Kole pē faingamālie ko eni, holo pē ʻo mou ʻilo, ʻoku ʻi ai e kiʻi tauʻolunga fakaholo ʻilo kia kimoutolu ʻe fakahoko atu ia ʻe he palesiteni ʻa Seneni, ko e kole atu kia Lasalo, taki mai e taʻahine tauʻolunga. Ko e tauʻolunga pē eni ʻe taha ʻa Senē, fakafofongaʻi atu mautolu kātoa ʻAositelēlia, fakaholo ʻaki hoʻomou ʻilo, mo e houngaʻia ʻi hoʻomou lava mai he efiafi ni, tau kau fakataha. DJ, kātaki, foʻi fasi pē taha ke taki mai ʻaki e taʻahine tauʻolunga. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga pē eni ʻe taha ʻa Senē. Kāinga Kolisi Tutuku Senē, ko ʻetau tauʻolunga eni, fakafofonga ia ʻe he palesiteni, Lasalo Fatai. ʻE Niu Kōkai, tuʻu ke tau malava. Ko e ʻaho fiefia. He ko e ʻaho ʻo e tuē. Laka ke ngali tangata. He kuo ke taku he lau. He kuo ke kau he lau. Ei, ei! Ei, ei! pē foki au. ʻIlonga pē ha taha te u lea pē ke ʻasi, ko e ʻaho ni ʻe pō mo sia te tangi. ʻO inu ia ai hono ngaahi mamahi, taʻahine te tau ki ai ʻanai. ʻAmanaki ai pē foki, ka ʻoku te ongoʻi ʻa e fiemamotu mo e ʻofa moʻoni. Fai ʻa ho fuʻu loto na, ka ʻoku te ongoʻi, ka tala ko e ʻonoponi. Anything test dead. We just fly off dozen head. Lord have mercy. Kill them. Duck a dill, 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 sell a boy get killed. Duck a dill, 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 you better sign on the will. Duck a dill, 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 a boy get killed. Duck a dill, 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 look up in the barrel. Limb by limb, we a go cut them down, send for the hacksaw. Take out the tongue. Limb by limb, we a go cut them down, send for the hacksaw. Take out the tongue. When them see me, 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 see the hitman a come. See me, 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 see me just can't done. See me, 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 see the hitman a come. DJ Kina. One time, them one time. Mālō mou meʻa atu ki lalo, mālōlō. Toe pē miniti ʻe 3 pea serve mai ʻetau dinner. Kapau kuo mou mākona mo toe entree, sai pē. Fakamālō atu heni, faingamālie ko eni fakamālō ki he Palesiteni ʻa Senē, Lāsalo Fatai, pea pehē foki ki he Kolisi Tutuku Senē, mālō e fakahoko ʻetau ʻolunga fakaholo ʻilo ko ia naʻe toki ʻosi. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou tui pē te tau ʻange ʻa e faingamālie maʻa e tokotaha ko eni ʻoku ʻamanaki ke fakahoko atu ʻene item. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku tau maʻu kava mālohi, kae mou kiʻi fakalongolongo siʻi pē, kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, kātaki. Mālō MC. Kole pē ke u fakatulou atu. Kātaki mo ko e faingamālie ke fakahoko atu ʻetau ʻolunga māfana ko eni. Mau kau fakataha heni pea mo e Palesiteni ʻo e Ako Tutuku ʻa Kuini Sālote, Faifekau Valamotu Palu, mou kātaki ʻo fakalongo hifo, kae fakahoko atu ʻetau ʻolunga māfana pē, pea mei he fānau ʻa e Kuini. Mau ʻi heni pea mo e Palesiteni, Faifekau Valamotu Palu, kae ʻumaʻā hono tokoni, Ngangatu. Mau kau fakataha heni pea mo ʻElenoa Tupoulahi, kae ʻumaʻā ʻAna ʻOnesi, pea mo e toenga kau kolisi tutuku kotoa pē. Ko e tekiteki ʻetau ʻolunga ʻoku ʻikai feʻunga. Ka ʻoku mau fie kau fakataha pē pea mo kimoutolu ʻi he poupou pea mo e lango vaka atu ki he fatongia ʻoku fai. Tatau mo ia mo ʻemau talamonū atu ki he Ako Tutuku ʻa Takuilau. Fakatauange ki he ʻOtua ke kau ʻi he ngaahi langa fatongia ʻoku fai. Ka ʻikai ke u toe fakalōloa, kae tuku pē muʻa ke u kole ki he kau, ʻoku ou tui ko loto fale ni ʻoku tokolahi ange kau ako tutuku ʻa Kuini Sālote ʻi heni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa pē, naʻa ke ako ʻi Kuini Sālote pe naʻa ke lue hake homau tomuʻa, ko hotau taimi eni. DJ? ʻIo, mo e kau mo e meʻa ʻoku ou tokanga mai ki ai ʻAna ʻOnesi, pe naʻa ke mali mai ki Kuini Sālote, ko hotau taimi eni. DJ, tā mai pē ha kiʻi fasi, mālō. Mālō, ʻoku fakafofongaʻi atu e Palesiteni ko Sutuku Sene, fakamālō lahi ki he Palesiteni Ako Tutuku Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Vala Motu, mālō e ʻofa, pea mālō e tokoni. Ko Kuini Sālote foki ʻoku naʻe toki kimui ni pē ʻemau fengāueʻaki, pea ʻoku mau fiefia ʻaupito heʻenau tokoni, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi he funga vaka kehe, ka ʻoku hangē ʻemau fengāueʻaki, ko ha tokoua lahi pē pe ko ha faʻē kia kimautolu ʻoku mau ako mei ai, ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi. Ka tau hoko atu ki he fefine ko eni ʻoku tuʻu ʻi hoku tafaʻaki, pe ko e hā e meʻa ʻoku tokanga ki ai, fuʻu fakaʻofoʻofa ʻene ʻasi. Tulou, kau haʻu atu hē. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taha Tolu Tapu ʻi hotau lotolotonga. ʻAve ʻa e fakatapu makehe ki he houʻeiki ʻo hoʻonautolu ʻa e fonua. ʻA kinautolu kuo nau mamaʻo atu, pehē kia kinautolu ʻi he lolotonga, pea mo kinautolu ʻo e kahaʻu. ʻOku ou fakatapu heni kia Pātele ʻAlikilangi, Pātele Siale Kautai, pea pehē ki he taʻahine faifekau, Reverend Palamotu Palu, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Tuku pē muʻa maʻaku, tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kakato kuo ʻosi hono ʻaofaki atu mei muʻa ni ʻi he efiafi ni. Lāsalo Fatai mo hoʻo kōmiti ʻeiki. Tuku mai muʻa e kiʻi faingamālie ko eni, maʻamautolu ko e ngoue lile ʻo Sangatu Sosefo mei he ʻapiako ako fakapisinisi ko Sangatu Sosefo, ke fai ha kiʻi maʻalali, ko e fakafiefiaʻi pē ia moutolu. ʻIkai ke lahi e kukuku he ko e kiʻi kolisi tutuku siʻisiʻi taha eni ʻa e Katolika ʻi ʻAositelēlia ni. Moʻoni ai e lea ʻoku taka, tē leleva pea tē ʻa e poku mei. Ka ʻoku mau fiefia ke mau ʻi heni mo kimoutolu, fai ha teketeke atu ki he teuteu homou siupeli koula. Ko ʻemau fefine tauʻolunga, ko e taha ʻo e kau paionia ʻo Takuilau, ka ʻoku mau fakahoko fatongia fakataha mei Sangatu Sosefo, koeʻuhi pē ke mau kiʻi tokolahi he ʻoku mau fuʻu tokosiʻi. Kae fakamolemole, Lāsalo Fatai mo hoʻo kōmiti ʻeiki, ʻoua muʻa siʻi ʻitengia mo e fakaʻofa. Takuilau, ʻoku mau fakamonūʻia atu ʻa e teuteu homou taʻu 50 ʻi he 2025. Fefine tauʻolunga, vave taha mai ki loto ki heni. ʻOku ou kole heni ki heʻemau tauhi paʻanga, Mākoti Afeaki, fakamolemole, lava mai muʻa mo ʻetau tekiteki. Ko e Takuilau ko ʻemau kiʻi meʻaʻofa, ko e meʻaʻofa valevale pē ʻo tatau pē mo homau valevale. Ko e kiʻi paʻanga pē 1000. Lango vaka atu ki heʻemau ngāue fakahoko ʻi ʻAositelēlia ni. Mālō ʻaupito, ko au Monalisa Lelea Lomi ʻoku fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. DJ, give it away. Fusi Palataha, ko e Tuʻi mei Matamoana. Pea ʻi mai haʻatau ʻaʻalo he siana ʻo e vahaʻa kolo, tangata e ʻapi ko Makuho, kato kakala mei lotu nofo. Lalo ni e teu ʻo e fale ʻalo, ʻo paʻanga ʻo Manumataongo. Lalo ni e teu ʻo e fale ʻalo, ʻo paʻanga ʻo Manumataongo. Pea ʻi mai haʻatau ʻaʻalo he siana ʻo e vahaʻa kolo, tangata e ʻapi ko Makuho, kato kakala mei lotu nofo. Lalo ni e teu ʻo e fale ʻalo, ʻo paʻanga ʻo Manumataongo. Lalo ni e teu ʻo e fale ʻalo, ʻo paʻanga ʻo Manumataongo. Mālō ʻaupito Sangatu Sosefo, pea ʻoku tuha pē ia mo homou hingoa, Sangatu Sosefo, ko e tangata tauhi. Pea pehē foki ko e ui moutolu ko e Sangatu Sosefo e Business College, mou foaki e fuʻu paʻanga lahi ko ia, mahino pē ʻoku mou ngāue fakapisinisi. ʻOku ʻi ai e kole mai mei Peito, kāinga Kolisi Tutuku, ko e tina eni ʻoku serve mai, fiemaʻu pē ke mou kātaki ʻo meʻa ki lalo. Mālō, kātaki e fili misi ko eni ʻo kiʻi talitali atu kae fai e kiʻi lea ko eni. Fakamolemole Luse kae lolotonga hoʻomou maʻu meʻatokoni mo e sēvi atu ko eni meʻakai, ʻoku ou kole heni ke u fakaafeʻi muʻa ʻa e lea māfana ʻo e efiafi ni, ʻa ia ʻe fakahoko atu ia ʻe Luse Feʻunga. Mālō. ʻOku ou kole eni ke u fakaafeʻi muʻa Keleto Sili, ko e Palesiteni ʻa e Global Takuilau Ex-Student. As I've mentioned before, ko e kulupu ko eni ʻa e Global, ko e kulupu fakakātoa ia ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau, ʻa ia ʻoku kau kotoa ki ai e kau palesiteni mo e kau maʻu lakanga mei he ngaahi fonua ʻa ia ko ʻAmelika, Nuʻusila, ʻAositelēlia pea mo Tonga, pea ʻoku tau fiefia ʻoku tau kau fakataha heni pea mo e sea, Keleto Sili. Mou kātaki ʻo talitali mai ʻa Keleto. Pasipasi mai, mālō. Kole atu kātaki fakamolemole mou kiʻi fakalongolongo maʻu, fakalongolongo pē meʻatokoni. Ko e kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe muʻaki ʻaki ai e kātoanga ʻo e efiafi fakakoloa ko eni. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke fakahoko ai e kiʻi fatongia ko eni, ko ha lea māfana maʻa kitautolu he ʻaho ko eni. Ko e fiefia, ka ko ha fiefia ʻa e motuʻa ni ke kau mo kimoutolu pea pehē ki he kau muimui folau mei fonua lahi pea pehē ki Tonga pea mo Nuʻusila. Ko e tōʻonga fakakalisitiane pē ia ʻa e te nofo pē hoto kiʻi ʻapi, pea te fakakaukau ke te ʻaʻahi ki hoto kaungāʻapi. Ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fotu ʻi he efiafi ko eni. Ko e ʻaʻahi pē mei homau vāhenga fonua ki homou vāhenga fonua. Ke tala pē, ʻoku tau kei feongoʻiʻaki pē, ko e kāinga, ko e kāingalotu, pe ko e kaungā fononga. Ko e kiʻi kaveinga lea ʻa e motuʻa ni ki he efiafi ko eni, ʻoku pehē, ko e tākuilau, ko e kakala fungani. Ko e foʻi sētesi ʻuluaki eni ʻo e hiva ʻa e kolisi, naʻe faʻu ʻe Pātele Makafalani Tatafu kuo ne mamaʻo atu. Tākuilau, kakala fungani. Kaungā kolisi tutuku, ko hotau tala ē, tākuilau ko e kakala fungani. ʻI hotau siasi, ko e tākuilau, ko ʻetau faʻē ia, ʻa e taʻahine ko Malia. Ko e kakala ia ʻoku fungani. Ko e tākuilau ia. Ko e kapaʻi kofu ia, pe ko e pulupulu e tāupoʻou ko eni, ʻoku tau pikipiki atu ai, kaungā fononga ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻetau ngāue lelei, laka ʻoku taau mo tonu, laka ʻoku ʻikai, ko ha ngaahi tōʻonga ʻoku ʻikai tonu mo kitautolu. Ko ʻete faʻē te ne kei kātakiʻi kita. Ko ia ko e efiafi ko eni, ko e tākuilau ko e kakala fungani, ko ia ʻoku tau pikipiki atu ai. Ki he ongo tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he faifekau mei he Siasi Metotisi, pehē ki he ongo sikola ko eni ko e toketā, pea pehē kia Kalo Sikimieti. Kalo, we went a long way back. Ko e taʻahine tāupoʻou ko eni naʻe faiako ia kimautolu, lahi taha e kau paionia, naʻe faiako ai ʻa Kalo, pea pehē ki hono tokoua ʻa Ngaki. Ko e ʻoatu e salute kiate koe Kalo ʻi he efiafi ko eni, ʻi he toʻo fatongia naʻa ke fai maʻa kimautolu mei he lautohi, ʻo aʻu mai ki he kolisi, pea aʻu ai pē ki he ʻaho ni ʻoku mau kei tangata mo fefine, koeʻuhi ko hoʻo fai fatongia naʻe fai maʻa kimautolu, mau salute atu ai kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Ki he kaungā kolisi tutuku mei he ngaahi fungavaka kehe, pea pehē ki he Siasi Katolika, ki he Palesiteni ʻo e Ako Tutuku Katolika ʻi he vāhenga ʻAositelēlia. Tuku muʻa ke u kiʻi vahevahe siʻi atu pē ʻa e fakafōtunga pe ko e siate folau naʻe fononga mai ai ʻa e Ako Tutuku Tākuilau ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Naʻe fai fononga mai ʻa e Kolisi Tutuku, pea fai ai ʻa e fakakaukau Ko e hā ha faʻahinga founga foʻou ke fai ki ai ha sio ki hono ngāueʻi e kolisi tutuku ʻo kehe mei he anga maheni pe ko e nōmolo ʻoku fai ki ai e ngāue fakakolisi tutuku. Ko e fakakaukau naʻe pehē, ko e Kolisi Tutuku Tahakuilau, ʻoku nau ivi lahi pē kinautolu, ka ʻoku ʻikai ke faʻu taha. Ko ia naʻe fai ai e fakakaukau ko eni, mahalo ko ha meʻa foʻou ki ha kolisi tutuku ʻo globally runs. ʻA ia ʻoku fakataha ai ʻa e kōmiti mei he vāhenga ʻAositelēlia, vāhenga Nuʻusila, vāhenga Tonga, pea mo e vāhenga ʻAmelika. ʻA ia ʻoku mau fekauʻaki fakakātoa ai ʻi he timi global ko eni. Naʻe fai ai hono ʻahiʻahiʻi e fakakaukau ko eni he ʻosi e kātoanga ʻo e taʻu 2000. Pea fakakaukau ai ki he taʻu 40, ʻa ia ko e 2015, ke fai ai hono ʻahiʻahiʻi e fakakaukau ko eni. Pea talaki ai ha kiʻi kātoanga, neongo ʻoku ʻikai kātoangaʻi e taʻu 40. Ka naʻe talaki pē ha kiʻi kātoanga ko eni, pea fai ai mo ha fanga kiʻi lukuluku, ha kiʻi sēniti. Pea mahino ko ia hono talaki e kātoanga, pea toki muiaki atu ai, ʻoku fai mo e fanga kiʻi fakameʻite. Pea ʻoku fai mo e kiʻi lukuluku ko e fakaʻamu, ke taki paʻanga ʻe taha kilu e vāhenga. Neongo ko e fakaʻamu pē naʻe tuku ki ai. Ka ʻi he fakahoko ko ia kiʻi kātoanga ko eni, naʻe hulu hake ia ʻi he fakaʻamu naʻe fai. Pea naʻe lava ke fakamoʻoniʻi, ko Tahakuilau ʻoku ivi lahi pē, ka ko hono fakamāʻopoʻopo pē ʻo maau, ʻoku mahino ʻe lava pē ʻe Tahakuilau ʻo fai e meʻa. Ko ia ʻi he fakaʻamu mo e fokotuʻutuʻu ʻa e puleako kuo ne mamaʻo atu pe ko e ʻuluaki puleako ia Kolisi Tahakuilau, kau kolisi tutuku, mou lukuluku ha kiʻi sēniti, ke lava ʻo fakahū naʻa maʻu ai ha tupu, ke tokoni ki hono holoki e totongi ako, pe tokoni ki he vahe e kau faiako, ke maʻu haʻatau fānau ako, mo haʻatau kau faiako. Ko e taumuʻa ia e kiʻi kātoanga naʻe fai ko ia ʻi he 2015. Naʻe lava ke maʻu ai ha kiʻi sēniti ʻo laka hake he 2 miliona. Pea naʻe laukau ai ʻa e kolisi tutuku ʻi hono fakamoʻoniʻi e fakakaukau ko eni. ʻA ia naʻe tataki mai ʻa e fakakaukau ki he teuteu kātoanga ko eni taʻu 50, pe ko e siupeli koula, ke aʻu ki ai kuo maʻu ha sēniti, ko ha tola 1 miliona, ko e kiʻi paʻanga mohe ʻa e kolisi tutuku, ki he fakakaukau naʻe fofoaʻi he ʻuluaki puleako. ʻI he lolotonga ni, pea ko e aʻu ko ia ki Sune ʻo e taʻu foʻou, ko ʻene lava ia ʻa e project ko ia pe ko e fakaʻamu ko ia. Ko e taha ia e ngaahi fakaʻamu naʻe fofoaʻi mei he ʻuluaki puleako, pea kuo fai e sio ia ki ai, ko e fakalotolahi ia e fononga, he ʻoku ʻi ai e meʻa kuo lava. Ko e ua e fakakaukau pe ko e ngāue naʻe fai ki ai ʻa e fokotuʻutuʻu ko eni ʻa e kōmiti global, ko hono feingaʻi ha scholarship ki he totongi ako e Form 1 mo e Form 2. Mou meaʻi kotoa pē, ko e Form 1 mo e Form 2 ko ia ʻa e puleʻanga kuo aʻu ia ki he ngaahi ako lautohi. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e Form 1 mo e Form 2, ʻoku fehangahangai pē ia mo Takuilau. Mou meaʻi kotoa pē ko e Form 1 mo e Form 2 ʻa e puleʻanga, ʻoku ako ia ʻikai totongi. ʻOku ou tui pē pea ʻoku ou laveʻi, ʻoku fononga fakataha Takuilau mo e ako ʻa e ngaahi siasi mavahe ʻi he palopalema ko eni. Kuo holo leva e tokolahi ʻa e ako, makatuʻunga ʻi hono tānaki ko ia e Form 1 mo e Form 2 ki he lautohi puleʻanga. Ko ia naʻe fakahoko ai e fakakaukau ko eni, pea ʻoku hanga ʻe he kolisi tutuku mei he vāhenga ʻAmelika ʻo pick up e scholarship totongi kotoa e ako e Form 1. Pea hanga leva ʻe ʻAositelēlia ʻo totongi e ako e Form 2 he taʻu ni, pea Nuʻusila he taʻu foʻou, pea Tonga he taʻu hoko. ʻA ia ʻoku lava leva ke fai ha vahevahe, pea maʻu ha fānau ako ʻa e Kolisi Takuilau, ke lava pē ʻo fakakakato ʻa e Form 1 mo e Form 2. Ko ia ko e taha ia e ngaahi fua fatongia ʻoku fai mei he fonua ko eni, ʻo lave monū ai ʻa Takuilau. Mou meaʻi kotoa pē ʻi he kamata ko ia ʻo e taʻu kuo ʻosi, ke aʻu ki he konga fakaʻosi, naʻe lava ai ʻo fakahoko e taha e misi e ngāue kolisi tutuku, naʻe fofoaʻi ange mei ʻAositelēlia ni, ko hono feingaʻi ha meʻa ifi ʻo e ako lolotonga. Ko e meʻa ifi ko eni naʻe fakafuofua, naʻe ofi ki he paʻanga ʻe 60,000, pea naʻe ʻosi fakahoko kātoa ia ʻo tuku ki Tonga ʻi he taʻu ni. Mou meaʻi kotoa pē ʻa e ngaahi ngāue ʻoku hokohoko mai. Ko ʻetau aʻu ko ē ki he taʻu 50, ʻoku kei lahi ʻaupito ʻetau ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e faiako ʻakapulu ʻa e tangata ko Stan Paulo. Neongo e ʻosi ʻa e ivi e fānau, kei pehē atu pē faiako mei tuʻa. Toe hiki. Vakai ko ē kuo ʻosi e ivi e fānau, kae kei pehē atu pē faiako mei tuʻa. Toe hiki. Pea ʻoku pehē pē ʻetau ngāue he pō ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻAositelēlia ʻoku mou hela. Kae ʻai pē muʻa e lau e faiako ʻakapulu. Tau toe hiki. Ko e taʻu 25 ena ʻoku hanga mai pē. Ko e taʻu foʻou, ko e taʻu ngāue lahi taha ia te tau fakahoko ki heʻetau ako tutuku. Pea ʻoku kolea maʻu pē ʻa e nima foaki ke mou maʻu, he ʻoku moʻoni e lea, ʻikai ke ʻi ai ha kātoanga kai lelei ka ko e nofo feʻofoʻofani. Pea te ne hanga ʻo fanauʻi mai ʻa e ngāue ngaahi ʻofa lahi ʻaupito. Ko ia ko e fakakaukau ia ʻe hanga atu ki he ngaahi ngāue ʻoku hanga mei muʻa. Ko ʻetau lue fakataha, te tau lava fakahoko e ngāue lahi ki he kahaʻu e siasi, pea mo e fonua ʻi he kahaʻu. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu vāhenga ʻAositelēlia, he talitali e ʻaʻahi ʻoku mau fai mai. ʻOku ʻikai ke ngata pē ia kimautolu, kae kau mai foki mo Tonga, pea mo Nuʻusila, ʻi he efiafi ko eni. Ko ia ko e fakaʻosi e kiʻi lea, ko e kiʻi tauʻolunga, pe ko e kiʻi fakameʻite mei he kau ʻaʻahi, ke fakafofongaʻi e toenga ʻo e kau ngāue kolisi tutuku ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, Palesiteni mo hoʻo kōmiti. Ko e folau ko eni ko e folau masiva. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Ko e ʻofa pē ʻoku mau fononga mai mo ia. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ke ongoʻi au, pea u ongoʻi koe. Ko e kiʻi tekiteki e tauʻolunga ʻo e efiafi ko eni, ke tokoni atu ki hoʻomou kōmiti mo hoʻomou fokotuʻutuʻu, ko e paʻanga ʻe 10,000. Ki he kau fakaafe, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, pea pehē ki he kau ngāue fononga ʻi he ngaahi ako tutuku, ʻofa lahi atu, mālō. Mālō. Mālō ʻAmelika pea tala pea ngali pē mo kimoutolu ko e fonua lahi. Mou fotu he efiafi ni, fakamanatu mai e lau ʻa e tohi Kosipeli hono tohi ʻe Sione, vahe 13, ʻoku pehē, ko e fekau foʻou eni ke ke ʻofa ki he taha kotoa ʻo hangē ko ʻeku ʻofa ʻia koe, he ko e meʻa pē ia ʻe ʻilo ai ko ʻeku kau tisaipale kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki. Mālō ʻAmelika e tā sīpinga mo e ʻofa, pea mālō e maʻu pulupulu, ʻo fakahoko mai ʻe ʻAmelika ko e pulupulu pē eni ki he kōmiti ʻa Senē. Ko ʻeku kole atu, Kolisi Tutuku, mou kātaki pasipasi mai ki ʻAmelika, mālō ʻaupito e foaki, mola mo e ʻofa, mālō. DJ. Ko e fefine eni ʻe taha ʻoku toe fiemaʻu ke lea he maika. Mālō. Heʻikai te u toe fakalōloa, ka u kole ke fakamalumalu ai pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he houa ko eni. Pea heʻikai ke u toe fakalōloa he fakatapu, ka ʻoku ʻoatu ʻemau fakaʻapaʻapa makehe kiate koe Pātelesiale, kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e Kōmiti ʻa Kolisi Tutuku ʻa Takuilau. ʻOku fie fakafofongaʻi atu ʻa e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, Pātele ʻAlikilangi mo e Toʻumuʻa, pehē foki he Tauhi Lahi, pea mo e Kōmiti ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Ke fai ha kiʻi fakatauʻolunga māfana maʻa kimoutolu Takuilau. Taha pē hotau tala, ke tau feʻofoʻofani. ʻE lahi pē ʻApifoʻou, siʻisiʻi ʻa Takuilau, pea ʻalu hake pē ʻa Takuilau ʻo lahi kae siʻisiʻi pē ʻApifoʻou. Meʻa pē ʻoku mahino ke tau feʻofaʻaki mo tau feʻofoʻofani. Ko ia ai ko e efiafi ni, ʻikai ke mau maʻu ha paʻanga lahi pe te mau maʻu ha meʻa feʻunga ke mau fotu ʻaki, ko ʻemau fotu mai pē ko e tokoua lahi, haʻu pē mei he loto fale ki he loto fale. Ko ia ai ʻoku ou kole atu kiate koe kotoa pē ʻoku ke piki ki ʻApifoʻou, naʻa ke ako ʻi ʻApifoʻou, pe ʻoku ke mali ki ʻApifoʻou, pe ʻoku ke fakakaukau ke ke mali ki ʻApifoʻou. Kātaki ko e tau tauʻolunga eni pea ʻoku fiemaʻu ke mou ō mai ke fai e tauʻolunga ʻApifoʻou. Ko ia pē, mālō, ʻofa atu. Fakatapu ki he ʻIkale Hau ʻo e Malaʻe, mo ha ika taʻane kekene ʻi Tepe. ʻApifoʻou Malisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. Malisi! Poupou! Ke tape ʻa e toto! Fakatapu ki he ʻIkale Hau ʻo e Malaʻe, mo ha ika taʻane kekene ʻi Tepe. ʻApifoʻou Malisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. Malisi! Poupou! Ke tape ʻa e toto! Loloa Halaevalu, Tuhu mo Kelaka, he ko e fepaki mo e tau ʻaki tangata. Unga fonua, ui e palani, ui e fika, ke toki fakaaʻu ʻe he toki ukamea. Loloa Halaevalu, Tuhu mo Kelaka, he ko e fepaki mo e tau ʻaki tangata. Unga fonua, ui e palani, ui e fika, ke toki fakaaʻu ʻe he toki ukamea. Malisi! Mate ki he tapoto! Kasia, ko ʻOkapasa Folau, ko Tahanima, ke te fokotuʻu, ui e fānau, ko e toʻutupu. Mālō ʻaupito ʻApifoʻou. Moʻoni ʻaupito ko e tokoua lahi pē moutolu ʻa kimautolu, pea ʻoku mau, we always look up at you, knowing that you always set the good example. So, mālō ʻaupito ʻApifoʻou, mālō e tokoni, mālō mo e ʻofa. Mou kātaki fakamolemole, ko e kiʻi koloa mole eni, ʻilonga ko ē ʻoku ke maʻu atu e kato lanu. Kiʻi kato lanu mata, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi loto, ko e kato ʻa e fefine ni, kapau ʻoku ke sio atu ki ai. Fetuʻutaki mai, sio mai pē ko eni ʻoku kahoa lanu engeenga, kofu lanu pulū, ʻulia e kato lanu mata, kātaki ʻo ʻomai ki ai. DJ, please. One song. show me how to do it. He sat me down in this place, and he said to me, "Nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you in crisis. Drive yourself, you don't need a license. All I heard, she can even ride it. Go ahead with your feet just like this." Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do, man, azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto. We walk over them haters. Now what you do, man, azonto, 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 azonto. They all wanna learn how to do this, so I'ma take you right through this. Azonto dance is the movement, so when you jump on the floor, better use it. First step is a step, step. You can move to the right, to the left, left. You can even freestyle when you step, step. Put your hands in the air and you rep, rep. So go, go, go. Twist your fingers, you can wave and say hello, low, low. Make a fist and you can hit them with a blow, blow, blow. No violence, that's how you do azonto. Let me see you go, go. Kill me, talk me, there's nobody wanna see you rise. Have a little break. Have a Kit Kat. Kae fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni he ko e meʻa mamaʻo mai. Mālō. Haʻu. Sai, fakamālō atu he maʻu faingamālie. Ko e tālunga ko eni ko e fakapuna pē he māfana. Ko au mo Tau, ko Tau Maʻake eni, naʻe ako pē mo ia ʻi Takuilau, 78 ia, 79 au. Ko maua naʻa ma ako ʻi Takuilau, ka naʻa ma konga pē, konga ʻuluaki au pea u nofo au kae toki hū ange ʻa Tau he konga kimui. ʻOku ma nofo ʻi feituʻu ʻAtelaite. Pea ʻoku ma lele mai he efiafi ko eni ke fakafofonga e kiʻi feituʻu ko ē ʻoku ma ʻi ai. Ke ma kau he pue ʻo e kātoanga e ʻaho ko eni, ko e fakamanatu e ʻaho Takuilau. Ko e ʻuhinga, ko e ma mahuʻingaʻia he kātoanga, ko e meʻa ʻoku ma lele mai ai. Naʻe puna vakapuna mai ʻa Tau, he ʻoku pailate ia he Kuanitasi. Kau fakaʻuli mai naʻe houa ʻe 15 ʻeku lele mai ko ʻeku fie kau he ʻaho ko eni. Ko e fiefia pē eni ia. Ko kimaua, ʻoku ma tokoua pē mo e taha, ko Andy Ramsey, ʻoku ʻikai ke lava mai he ʻoku fāʻele hono mali, pea ʻoku kiʻi nofo ʻi ai. Ka ko maua ʻoku ma haʻu ʻo fakafofonga ʻAtelaite. Kolisi Tutuku ʻAmelika, Nuʻusila, mo Fēfua. Ko ʻAtelaite, ʻoku kau pē ia ki ha faʻahinga meʻa pē ʻa e Takuilau, ex-student. Naʻe fai e meʻa ʻi Nuʻusila, ma lele ʻo tau ʻolunga, ko Teuila Tangutu. Fai e meʻa ʻa Melipoane, ma lele pē maua tau ʻolunga. Ko e fai ʻene meʻa ʻa Sydney, ʻoku ma lele mai pē maua tau ʻolunga. Ko maua, fili pē maua, palesiteni tau paʻanga, sekelitali, whatever, whatever. Ko e lotoʻi te ke lau ia. ʻOku ʻikai ke ma toe sio mai ki hē mo hē mo hē mo hē. Ma sio pē ma ke ma ʻisi ko eni ʻoku maʻu, naʻe maʻu ia mei he Kolisi Takuilau. Ko e siʻi hela ia kau felela, hono tā au he talangataʻa he ʻapiako, ke u pehē ni he ʻaho ko eni. Pea ko e meʻa ʻoku ou siʻi polepoleʻaki ai ki ʻapiako, lele pē, lele pē he teke. Ko Tau Maʻake, naʻe ʻuluaki ako ia ʻi Haʻapai, ʻi Sosefo Haʻapai. Pea ko au, hangē ko ʻeku lau, naʻa ku kongaʻi pē ʻi he GPS ʻa Lapaha. Hiki mei mei ai ki Tāpuni Siliva, toe kolosi ki Takuilau, fakaʻosi ki Takuilau. Ko Tau naʻe haʻu mo Pātele ʻIta Koloamatangi, he ʻoku na toʻu. ʻO na ʻi Takuilau ʻo maʻu ʻa Takuilau, valekua kotoa e kau Takuilau. Maʻu ʻe Sosefo. Ko ia pē Palesiteni Sene, ko ʻema kiʻi tekiteki, ko e tola pē 1000, pea ka nounou ʻo te mou toe lau. Ko e mālō e maʻu mai. Tokoni atu pē, naʻa lava pē ai ha kiʻi meʻa. Ko e ongo kiʻi, ko Tau ʻoku singikolo, ʻoku mate, ʻosi mate hono mali. Ko au mate, mali ʻe tolu, mate kotoa ʻe tolu ko ia. Ko Pātele ʻoku hangē ʻoku kata mā he ko ʻene faʻē au. Te u taaʻi ko e Pātele, ʻa Pātele Siale. Fakamolemole atu Pātele mo Pātele Faifekau. Ko au ʻoku ou fiefia tatau pē. Tā maha mafasi. Tā maha fasi mei Kolokakala. Mālō, mālō ʻaupito ʻAtelaite, mālō e ʻofa mo e kau vaha mamaʻo mai, ko e fie kaungā ongoʻi ʻa e Kolisi Takuilau. Fakatulou atu. Tuku atu heni e fakamālō ki he MC ʻa e faingamālie ke u haʻu atu ai. Kimuʻa ke u fakahoko atu hoku kiʻi fatongia tuʻa ni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he haʻofanga pē ka Pātele. Mahalo ʻoku mou meaʻi mai pē ʻoku ngali foʻou e fakafōtunga. Ko hoku hingoa ko Maka Lopeti. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu atu mei muʻa ni, naʻa ku toki maliu atu pē mei he ngaahi māhina kuo hili, naʻa ku lele mai ʻo fai e fakahekeheka hoku kiʻi tehina naʻe siʻi folau hola atu he ngaahi māhina kuo hili. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito hoku kiʻi tehina ko eni, ʻene ngāue ki he kolisi tutuku ko eni, naʻe ʻikai ke ne lau ha meʻa. Taau ko hono fāmili naʻa ne tuku ki tafaʻaki, ka ne hanga ʻo ngāueʻi ʻa e kolisi tutuku ko eni. Pea ko ia ai, ʻoku ou kole atu ki he kau tangata naʻa mou ngāue fakataha mo hoku kiʻi tehina ko eni, ke mou meʻa mai muʻa, ke tau tuʻu pē heni, mahalo ʻoku ʻi heni pē ʻa e kiʻi tehina ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi tola pē eni ʻe 1000. ʻOatu pē ke fakaʻilongaʻi ai muʻa siʻi hingoa ʻo Siaosi he ʻaho ni. Ke mahino pē naʻe ʻi ai pē hono taimi. Pea ka kimuʻa ia, ʻoku ou kole atu heni ki hoku hoa ʻofaʻanga, meʻa mai ke ke haʻu ʻo fai e fatongia hoku poto tehina. Pea kau tangata ʻo ʻAositelēlia, ʻoku mou ʻomai ke tau kaungā tuʻu pē heni fakataha mo siʻi fasi ʻo ke. ʻOku ou kole atu ki he DJ kātaki muʻa, tuku mai pē ʻa e kiʻi foʻi fasi mei Lapaha ke fakafiefia ia ki he tangata. ʻOku ou kole atu, haʻu muʻa ha taha ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi sila meʻaʻofa ko eni. Mālō ʻaupito. Tai fasi. Mālō ʻaupito Maka pea mālō e manatu. May he rest in peace. ʻOfa lahi atu. Fakatulou atu. Kae fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni. Fakamolemole pē ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau. ʻIsa, ko e kiʻi kolisi eni ʻoku ou ʻofa ai. Neongo mou kātaki ʻo fakalongolongo hifo ke ngali ko ʻetau haʻu mei Lapaha. Naʻa ku fanongo ki he fakalea ʻa e Kolisi Tutuku ʻo pehē, ʻoku mou taha pē mo Kolisi Fefine. ʻIsa, finemotuʻa ko eni ko ʻene fai pē ha kātoanga Kolisi Tutuku ʻoku ou ʻi ai au. ʻOku ou tuʻu au ke fakafofongaʻi atu ʻa ʻAtele, he naʻa ku hū au ki ʻAtele. Pea mou ʻilo Kolisi Fefine mo Takuilau, taʻofi he naʻa mou manako moutolu ʻia mautolu ʻi ʻAtele. Ka naʻa mau fakafokiʻi moutolu he vave taha. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa Liahona, pea mo Sanitelū, mo ʻAtele, mo Toloa. Ko e ʻū kolisi ia naʻe tuli au mei hē, hū ki hē, mei hē ki hē, mei hē ki hē. He ko e pule eni e fuʻu fale mohe ʻo Toloa mo ʻAtele. Pea toe hā ia. ʻOku ou kole atu ki he motuʻa ko eni ʻeku faʻētangata naʻe, ʻoku ou toki ʻilo pē ʻoku ʻi heni ʻa Maka Lōpeti. Mo Lusetānia, mou sio ko hoku hako, ʻa e fuʻu teunga ngingila ko ē. ʻA ē. Pea ʻoku ou kole atu, ko au eni te u fakameʻite, faifai ange hoʻomou hola holo, mou lau pē tamaiki lalahi, ʻikai ke mou manatuʻi e mou tau. Neongo ʻeku siʻi, ka ko e siʻi au ʻa e mehikitanga. Mahino, ko ia ai Takuilau. Mou ʻilo pē moutolu, ko ʻene fai pē hoʻomou kātoanga ʻoku ou ʻi ai. Ko e hā hono ʻuhinga, he ko e pule eni e vaka ika Lupotu ē. Yep. ʻO fakatapu ki he funga taua, he kakala tapu ʻo Liahona, laukau anga e misiona, e malangi e talaki tangata. Fakatapu ki he funga taua, he kakala tapu ʻo Liahona, he laukau anga ʻo e misiona, he pauhi e tauaki tangata, he lanu mata lanu hinehina, sieku ʻofa, sieku ʻofa e punga ʻo Nuʻusila. Ka kau ui leva hoku hingoa pea tuku ʻi pea ulata. He ʻo ka mou ʻi tana tula, ko toke ua fikia ʻalusa. Ko toke ua e tau e tangua, he tengari e tu e tene ʻamua. He lanu mata lanu hinehina, sieku ʻofa, sieku ʻofa e punga Palesina. Pea kau ui leva hoku hingoa pea u ʻepiseni pea u paka. He lanu mata lanu hinehina, sieku ʻofa, sieku ʻofa e punga Palesina. Pea kau ui leva hoku hingoa pea u ʻepiseni pea u paka. He lanu mata lanu hinehina, sieku ʻofa, sieku ʻofa e punga Palesina. Pea kau ui leva hoku hingoa pea u ʻepiseni pea u paka. Mālō muʻa Lua, siʻi fakakakato e ngaahi kolisi, toenga ngaahi kolisi ʻa Tonga, ʻAtele, Toloa, Liahona, Saʻantelū, mālō ʻaupito DJ, kātaki. ʻo matangi lelei, ʻo talaua ʻave mai nei, tama fānau ʻo Samoa ua fai mou sei. Come on, come on. Nau taʻalo mālie ʻo e ʻalo saili mālō, vai loa ai e Samoa ʻe ʻo mao. ʻO longo tino matangi lelei, ʻo talaua ʻave mai nei, tama fānau ʻo Samoa ua fai mou sei. Nau taʻalo mālie ʻo e ʻalo saili mālō, vai loa ai e Samoa ʻe ʻo mao. Ai! Come on, come on, come on. Ua pati lima matauto, ko se toe anina. ʻAo e tua ua tutulua, ua lepisa. E tua ʻo uliuli lo tino, kae malavalava lo mai, tama Samoa, e te ia tafe totoloua. Come on, come on, come on. Here we go. Tilted, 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 come on. Ie lava, lava, teuteu faʻa Samoa, teu faʻa Samoa. E sulu lesia ko, e maʻeu, e maʻeu le manaia. Ia laʻu penina ma laʻu paʻanga ua mālie ʻo, ua mālie, ua mālie. Sau ia ua ʻo le toe fai loto. He ʻo le ʻa seu loʻu vaʻa e mālōlō. He lafo ia le taulai fanua leva le pō. He ia faʻatala ia. Ia faʻatalatala. Au mai se tala mai le ualesi ē. Ua foʻi mai. ʻO lau malanga. Sae taʻamilo mai ʻa Samoa. Epa! Come on. Hey, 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 hey. Siva mai, siva mai. Here we go with the Samoan dance. Here we go, here we go. Minoi, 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 minoi sea seloi. Fasiva siva ua ngaloiloi. ʻAlolo faʻa pelepele ua loiloi. Suiti sufete ʻa se poi ʻawe. Au felupelupe ʻawe. Tangitangi ʻawe. Holou loto lei, tauina faʻa pe, tauina faʻa pelepele. Minoi, minoi ē. Minoi, minoi ē. Minoi, minoi ʻale. Minoi la la upele. To the island of Fiji. Here we go. Masese, masese, masese. Masa esa e masese. Oh, yangona, yangona, yangona. Yanga ʻo ngana yangona. Lapaha, oh lapaha, lapaha, lapaha. Yahweh. He lapaha, lapaha. Here we go. Oh, au sara raua, raua, ko yau. He ra Hipa, mālō, mālō. Ko ʻetau tāluka fakaʻosi. Hello. Kole ke hūfanga he fakatapu, kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa ni ʻi he efiafi ni, ʻoku ou ʻela pē mei mui mei hē mo ʻeku sio kuo ʻosi ʻa e ngaahi ako ʻi he fai ʻenau tauʻolunga mo e tokoni. Pea ʻoku ou māfana pē hoku loto ke u tuʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa e kiʻi ako siʻisiʻi taha ʻo e Siasi Katolika ko Sangati Sosefo mei Haʻapai. Pea ko ia, neongo ʻemau tokoua ngaʻahoa, ka ʻoku fai pē ʻa e feinga mo e ʻofa ki Takuilau, he ko homau big brother pē, pe ko e big sister ʻo Sangati Sosefo Haʻapai ʻa Takuilau. Ko ia ai ʻoku fai ai e fakalea atu he efiafi ni, mou kātaki fakamolemole, ʻe Pātele, ko e ʻikai ke ʻi heni ʻemau palesiteni he efiafi ni, ka ʻoku ou tuʻu pē ke u fakafofongaʻi, neongo pē ʻemau tokosiʻa Sosefo ka mau ʻasi siʻi kaehā, he ko e ʻofa ʻoku lahi ʻa e faufaua neongo e siʻi ʻa e meʻa ʻi he loto mo e nima ke foaki. Ko ia ai ʻa e meʻa ʻoku fai ai ʻa e fakahohaʻa he efiafi ni. Pea ʻoku ou kole atu kia Taliaʻuli Afeaki, pea mo kimoutolu mei Haʻapai, ʻoku mou laveʻi mo Haʻapai ke mou meʻa mai, ka ʻi ai ha kiʻi toenga ʻi ho kato, tokoni ki heʻemau kiʻi tauʻolunga ʻoku fai he efiafi ni. Ko e ʻofa atu pē kiate kimoutolu Takuilau, ko e puleako ʻa Sangati Sosefo ʻi he taimi ni mei Takuilau, Lapaha. Ko ia ai ʻa e ʻofa ʻoku fai he efiafi ni mo e feinga pē neongo e siʻisiʻi ʻemau ʻofa, ka ʻoku fakahaaʻi atu pē kiate kimoutolu. Ko ia, ʻofa atu pea ko ʻemau taʻahine tauʻolunga eni ko Taumaake, neongo ko Sosefo ka naʻe toe ako pē ʻi Takuilau. Mālō, tā mai ha fasi, fasi Haʻapai. Let's go! Mālō ʻaupito Sangati Sosefo, Sangati Sosefo Haʻapai, ko Haʻapai masani ia. Mālō, fakamālō atu, mālō e ʻofa mo tokoni. Leva u toe kiʻi meʻa taha. Kātaki fakamolemole, Ko e kiʻi meʻa taha naʻe tō ē ke fakaafeʻi kimoutolu ki heʻemau kiʻi feinga paʻanga he next month, ko e kiʻi hulohula pē. Ka ʻoku hangē ʻoku ou sio kia kimoutolu mou māfana, mou loto ke mou disco. Ka ʻoku ʻikai ke vala fōmolo, so it's easy for you to come dance. Paʻanga pē 20 next month ʻi he Lidcombe Bowling Club. Kiʻi feinga paʻanga Sangatu Sosefo, mālō, ʻofa atu. Mālō Sangatu Sosefo, ko e kiʻi hulohula feinga paʻanga ʻi he māhina ka tuʻu, toki fakaaʻu atu e ʻaho. Happy days, y'all. Come on. Come on. Oh, yeah, oh, yeah. matangi ē. Here we go. ʻE piko, ʻe piko mālele, piko mālele, ʻe piko mālele. ʻE taliana ia au ē, kamata matangi ē. Tokelau ta matangi ē, Tahiti ē. ʻE taliana ia camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle en flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, pum, te la saca. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. الله عليك يا سيدي، قلبك دب في ايدي. الله عليك يا سيدي، قلبك دب في ايدي، وانا اللي بيك داري، وبعمر انا شاري، وانا اللي بيك داري، وبعمر انا شاري، بس انت بتداري. الله عليك يا سيدي، قلبك دب في ايدي. الله عليك يا سيدي، قلبك دب في ايدي. اسمع كلامي، سلم لغرامي، ده هواك قدامي والشوق ورايا. مش عادي حبك، مش هادي قلبك. ʻAlu fakaʻosi nima kimoutolu na pē mei Kolisi Takuilau. Iapa! One more time, one more time. Here we go, sing along. We've been together a while. So long ago. Mālō. ʻOku ou kole atu heni ke kātaki mou meʻa pē ki lalo, kei toe lahi pē ʻetau taimi. Kole atu ko e fasi hoko, ʻoku ko e request mai eni ʻa e kau pioneer. Ko koe pē ʻoku ke pioneer ʻa e Kolisi Takuilau, kole atu ke mou meʻa mai kātoa ki loto ni. Kātaki fakavavevave pē. Kae lolotonga ʻa e haʻu ʻa e pioneer ke fakaaʻu atu leva e ngaahi tauʻolunga. Ko e tauʻolunga fakaava naʻe fai ia he vāhenga Sene, naʻe feʻunga hoʻomou meʻaʻofa mo e paʻanga 1520. Ko e tauʻolunga ʻofa mei he Kolisi ko Kuini Sālote, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga 1465. Ko e tauʻolunga mei he Saint Joseph Business College, naʻe feʻunga mo e paʻanga 1555. Ko e meʻaʻofa mei he fānau ako tutuku ʻa ʻAmelika, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,860. Ko e meʻaʻofa mei he ʻapiako ʻApifoʻou, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga 1530. Meʻaʻofa mei he fānau Kolisi Tutuku ʻAtelaite, naʻe feʻunga mo e paʻanga 1235. Ko e fakamanatu ʻo Siaosi Lōpeti, naʻe feʻunga mo e paʻanga 1450. Mālō e ʻofa mo tokoni. Ko e tauʻolunga ʻa Liahona, Toloa, Sānitelū mo ʻAtele, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 120. Mālō e ʻofa mo tokoni. Tauʻolunga ʻa Saint Joseph Haʻapai Masani, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000. Mou kole atu ke tau pasipasiʻi ange ngaahi folanima mo e foaki ko eni. ʻE kau pioneer, kātaki mou fakavavevave mai kae tā ʻetau ngaahi fasi he ʻoku fiemaʻu he kakai ke pioneer Kolisi Taku. Ko e tauʻolunga fakaʻosi eni he efiafi ni ko e kau pioneer. Palesiteni ʻe Lāsalo, pea mo Keleto, mou tuʻu mai ke vave he ʻoku tali e tauʻolunga. Fetaulaki, kole atu kau pioneer Lataanga, Laukau, Malia Haseli, mou ʻunu ki muʻa ki hē. Mou meʻa mai pē Lomano. Mou meʻa mai pē ko e ʻuluaki kalasi eni ʻa e Kolisi Takuilau, mou kātaki ʻo hanga ki muʻa ki he kakai. Ka mou toki feʻiloaki. Mou hanga ke sio mai kātoa, ko moutolu naʻa mou fusi kotoa e mateloi ʻo Kolisi Takuilau. Pea mau ō atu kuo ʻosi e mateloi hoʻomou fusi. Kātaki, ʻunu mai. Kātaki mou hanga atu ki he kakai ke nau sio mai. Ko e ʻuluaki, ko kinautolu eni ʻoku teuteu ke nau taʻu 50 mei he ako Takuilau. Ka neongo ʻoku nau taʻu 74. Te nau hakataha atu heʻenau foʻi tauʻolunga, kātaki DJ ʻo tā mai e fasi. Ka kae hakataha atu ai e paionia. ʻE Niu Kōkai. Tuʻu ke tau mamafa. Ko e ʻaho fiefia. Ko e ʻaho ʻo e tuē. ʻE Puno. Laka ke ngali tangata. Teuteu ke mou tauʻolunga. Naʻe toʻo mai homou pale. ʻEi ē! ʻEi ē! ʻAi, ʻai. Ko ia. Mālie, mālie. Tau fakamālō pē ki he taʻu ko eni. ʻEnau tā e fili. Mālō, fakamālō atu ki he paionia, mālō e. Sai, kātaki fakamolemole ʻo mou fanongo mai, ko ʻetau pā kuo tāpuni. Kātaki fakamolemole pē. Kole atu, ko kimoutolu ko ē ʻoku mou maʻu kava ke fakapotopoto pē hoʻomou inu, naʻe mei ava pē pā ka ʻoku lahi hoʻomou pā ʻosi e kau ngāue he pā, ʻoku nau hanga tāpuni ʻa e pā. Sai, ko ʻetau foʻi fasi pē ʻe ua, ko ʻene ʻosi pē ia ʻoku tau lotu tuku leva. Kae kole atu ko moutolu ko ena ʻoku kuo ʻosi tāpuni e pā, kae toe ngofua ha maʻu kava mālohi. Mou fakasiosio ko moutolu ko ena ʻoku fuʻu maʻu kava mālohi, fuʻu konā ke kiʻi tokangaʻi atu nautolu ke nau. He ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke mole hotau faingamālie mei he ngaahi feituʻu ko eni ʻoku tau ngāueʻaki, kole fakamolemole atu pē. ʻE DJ, foʻi fasi pē ʻe ua ka ko ʻene ʻosi pē ia ʻoku. Kole leva ki he pātele ke ne fakaʻosi, mālō. Yep. Here we go. Ki he ʻutu longoaʻa, ʻangi hono ʻea. Mālō. Mālō ē, kātaki mou meʻa atu ki lalo, teuteu ke tau. Kole ki he palesiteni, kātaki mai ʻo. Kātaki mou meʻa hifo ki lalo. Kiʻi meʻa hifo ki lalo ka tau fakaʻosi. Fakamolemole. Mālō. Mālō ʻaupito, Sekelitali. Kae tuku pē muʻa ki he motuʻa ni ke ne fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko ia ai, kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu ʻo e kamataʻanga ʻo e kātoanga. Kae tuku muʻa ki he motuʻa ni ke ne fai atu. Fakamālō. ʻIo, okay. Heʻikai te u foʻi he fakamālō, he ʻoku ou tōtuʻa ʻeku fiefia. Ko ia ai, ko e lea ʻa Tonga, ke fakamālōʻiaʻi ʻa e ʻofa. Fakamālōʻiaʻi ʻa e mou helaʻia. Fakamālōʻiaʻi hoʻomou tuku taimi. Ko ia ai ʻoku ʻoatu e fakamālō ko e pātele. Ko e ngaahi tataki ʻetau kātoanga ko eni mei ʻaneafi ʻo aʻu mai ki hono fakaʻosinga. Ko ia ai ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ki he ʻAfiona, ki he Feituʻu na, koeʻuhi ko hoʻo tuku taimi ka ke meʻa mai ʻo fai siʻomau fakatangi naʻe fai atu. ʻOatu e fakamālō heni ki he Sea ʻo e Kolopolo, Keleto Sili, pehē ki hono kau fononga. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau ʻamanaki te mou fuʻu fai ha foaki pehē maʻa kimautolu. ʻOatu e fakamālō lahi siʻomou lava mai ke tau kau mo kimautolu he kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻIkai ke ngalo ʻa Nuʻusila, pehē ki Tonga, siʻomou lava mai, koeʻuhi pē ko ʻetau kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Pehē ʻoatu e fakamālō ki he kau palesiteni, ʻoatu e fakamālō ki he palesiteni kotoa ʻo e ako tutuku ʻoku tau tālolo ʻi he haʻofanga ko eni, ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu, siʻomou tali e fakatangi naʻe fai atu mei he kiʻi ako tutuku ko eni. ʻIkai ke ngalo e fakamālō, pehē ki he Toketā Taliaʻuli ʻAfeaki, fakamālō siʻo meʻa mai ʻo ke kau, fakamālō fakataha mo kimautolu he ʻaho ko eni. Pehē fakamālō ki he tauhi lahi, pehē ki he kau tauhi, kau pule ngāue, fakamālō atu siʻomou poupou mai ki he langa ngāue ʻa e kiʻi ako tutuku ko eni. Ko ia ai, ʻoatu e fakamālō lahi mei he motuʻa ni pea pehē ki he toenga e kōmiti, pehē ki he ako tutuku. Mālō, mālō, mālō. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō hoʻomou pasipasi mai ʻa Lāsalo Fatai, ko e lea Fakaʻosi. Good evening, ladies and gentlemen. ʻAi pē ke tau lea, ʻe ako fakapālangi ka felela. Kātaki fakamolemole ko ʻeku kato, ʻoku ʻi ai ʻa e kī, ko e ke mau foki, ko mau mai mei Mandroid. You can take the outfit, it costs $300. I don't mind, and that necklace is $300 as well. Mahino, ka ʻoku ou fiemaʻu e kī, he ko e ke mau foki. Mālō. Mou kātaki fakamolemole ʻo fakafoki mai e kato ʻa e fefine, ke siʻi lava foki ʻapi. Ko u tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito e tokaʻi, pea mālō mo e taliangi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻoatu foki mo ʻeku kole fakamolemole, kapau naʻe ʻi ai ha toʻo fatongia naʻe ʻikai tuha mo taau mo hoʻomou ʻamanaki he efiafi ni. Naʻe ʻikai ke toe tuku ha lelei, ko e ʻosiʻosi taha pē ia, ko ʻeku kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Pea mo e fakaʻamu pē te tau maʻu kotoa ha ʻaho lelei ʻapongipongi na, ʻi he teuaki hotau laumālie ke tau hūfia Saione. Pea ʻoku ou kole kia Pātele ke ne fakangatuku ʻetau ngāue he efiafi ni, pea tau lotu tuku. Mālō. Kimuʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ou kole fakamolemole. Talu e kamata ʻetau polokalama, mo ʻeku fiu feinga ke tuku hifo hoku loto. Pea ko e meʻa fakaʻosi ʻoku ou tala atu, Kolisi Tutuku. ʻOsi eni kuo tuku e maika ki lalo, kuo hū ki tuʻa ki hoʻo ʻalo. Talu e kamata ʻetau polokalama, mo ʻeku kole ke hanga mai ʻa e fakameʻite kotoa pē ki heni. Ko e ʻuhinga ko au, ka ko hoʻomou kau fakalāngilangi mo hanga ʻo ʻomai he pō ni. Kau e toketā, pātele ko ē, faifekau ko ē, ʻoku nau ʻalu. Kolisi Tutuku. ʻOku senitā ʻetau kātoanga fakakatolika he meʻa faitā, pe ko e kau fakaafe fakalāngilangi ʻoku mou hanga ʻo ʻomai kimuʻa ni ki heni, ke nau fakalāngilangiʻi kimoutolu. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ko ha tokotaha ʻoku ou saiʻia he tapulu mo e ʻita. Ka ʻoku ou fiu hono fakamaʻumaʻu au ʻi muʻa ni. Naʻe senitā e meʻa faitā ʻanefē ha kātoanga. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mou e meʻa faitā, ʻalu ki hē, ʻalu ki hē, mou hanga moutolu ki ai. Fuli tuʻa mai moutolu ke mou kau fakaafe naʻa mou hanga ʻo ʻomai. ʻOku ou loto ke mou ʻiloʻi e meʻa ko ia he pō ni ʻo faifai atu. Talu ʻetau tupu hake ʻi Tonga, tau mai ki he fonua muli ni, ko e hā? ʻulungaanga fakamuli. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOsi pē ʻeku lea ko eni, ʻoku ou tuku e maika ki lalo ki hē. ʻAlu. Haʻu ha taha fai hoʻomou fakamāʻopoʻopo, mo hoʻomou lotu tuku. Ke mahino kiate kimoutolu. Tatau tupu kotoa hake pē ʻi Tonga, pea tau toki ō mai ki muli. ʻOua ʻe ueʻi ʻetau fatunga motuʻa naʻa tau tupu hake ai. ʻOfa atu, mālō. Mou kātaki pasipasi maʻa Pātele, mālō e akonaki. Mālō. Ko e ʻaho hotau kinisi, ko e ʻaho ia hotau lavakiʻi, ko hotau meʻaʻofa fungani ia he efiafi ni ke tau toʻotoʻo atu. Pea ʻoku ʻofa pē ʻoku Pātele ʻoku mau tali hoʻo akonaki, ka kātaki pē muʻa ʻEiki pē kae fai muʻa ʻetau lotu tuku mo tala fakahā ki he kāinga e ola ʻetau kiʻi okooko maʻu he efiafi ni. ʻOku ou kole fakamolemole. Tui ai. Kositutu. Te u toe ʻai atu. ʻOku ou kole fakamolemole. Ongo ʻaupito kiate au. Haʻu pē ʻo fanongo. Naʻe faʻa tafuluʻi moutolu ʻe Fatu. Pau pehē. ʻOsi mahino pē ʻa Fatu ʻe kau ko e tangata tafulu. Mei muʻa pē muʻa naʻa ku ako au ʻia Fatu, naʻe faiako ia au. Pon, ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga naʻe tafulu ʻa Fatu. Naʻe ʻikai pē ke u loto au ke u taʻofi e pō ni kae hū ki tuʻa he matapā ko ē. Naʻe ʻikai ke u loto au ki ai. Ka ʻoku toutou tau mai kiate au. Pea tuku pē muʻa ke u toe lau ki ai. Kau fakahoko e polokalama ko eni he pō ni. Tau lelei muʻa. Pea tuku pē muʻa ke u fai e aofangatuku. Fai muʻa e lotu tuku. Meʻa naʻa ku loto ki ai ke u aofangatuku ʻaki ʻa e pō ko eni, ke u kaila, hipi hipi! Hipi hipi! Ko e meʻa ia naʻa ku loto ki ai. Ke u kaila e kaila ko ia. Pea mou tali mai e tali ko ena. ʻOfa lahi atu. Naʻe fai ʻemau fakataha he uike ko eni, ʻamanaki ke tau situʻa mei ai. Fakataha e kau pātele kotoa ʻoku ngāue ʻi he Taiosisi ʻo Sydney. Naʻe kamata fakataha he 12, toki ʻosi ko e 9 ia poʻuli. Houa 9 fakataha ko ē. Pea ko e meʻa naʻe tefito ai e fakataha ko eni, ko e foʻi lea ko ia synodality. Ko e synodality, lea faka-Latina ia. Ka ko hono ʻomai ko ē ke tau mahino faka-Tonga, ko hono ʻuhinga ʻo e synodality ko e fononga. Fononga fakataha. Pea ʻohake leva ʻe he ʻepikopō ko ē ʻo e Taiosisi ni, Anthony Fisher, ʻa ʻene pehē, ko e fononga kotoa pē ko hono kamataʻanga. Ko e kamataʻanga ʻo e fononga kotoa pē ʻoku tau tuʻu mo sio holo, sio ki hē, sio ki hē, mo pehē, ko e hā? Ke fēfē, ke fēfē? Tau ʻalu. Kapau pehē mai kau fononga, ʻo leva. Pea tau ʻo leva. Kapau pehē mai kau fononga, ʻio mo mateuteu, tau ʻalu, tau ʻalu. Puka ʻalu pē ko e kiʻi tatusia pē ʻoku pehē e taki, tuʻu. Toki, fēfē, fēfē? Pehē mai kau fononga, tau kiʻi tuʻu. Ok, tau kiʻi tuʻu. Ko e recollect, ko e taimi ko ē kiʻi tuʻu, ke fai e fanongo. Pea ko ʻene maʻu pē pehē, tau laka. Pea toe hoko atu e laka. Ko e meʻa naʻe emphasize ʻe Anthony Fisher, ʻi he fakataha ko eni kau pātele Taiosisi ʻo Senē. Synodality. ʻE kau Kolisi Tutuku, ko e vaʻa kitautolu ʻo e siasi, kau ki he synodality, kau ki he fononga ko eni. Kapau ʻoku ke fie fononga mo e siasi, ʻi he tataki ʻoku fai he siasi, ʻoku pehē ʻa e fononga. Ko ʻene pehē pē kiʻi tatusia, kiʻi tuʻu. ʻEke, fēfē, fēfē? Te tau laka, ko e pehē pē ʻikai, pea toe tatali pē. Ko e meʻa, ʻio, tau laka. Ko e natula e siasi. Pea ko e natula e siasi, ʻoku tipeni ia, pea ʻoku makatuʻunga ʻi hono kakai. Heʻikai ke lava e siasi ʻo laka kapau ʻoku tuʻu e kakai. Kapau ʻikai ke lava e siasi ia ʻo tuʻu kapau ʻoku laka e kakai. Mahuʻinga ʻaupito moutolu. ʻA koe naʻa ku sio mai ko ena. Ke mou ʻilo hoʻomou mahuʻinga ki he siasi. He ʻoku ngāue e siasi, mo tuʻu, mo fanongo, mo sio, mo laka atu, ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻuhinga ko moutolu. ʻUhinga e foʻi lea ko ia, ko e synodality. Tau fononga fakataha, tau loto taha. Pea maʻu ai e lelei. Fakamolemole atu. Tuʻivai. Fakafofonga mai toenga kau Falefā mo e kau matāpule kotoa pē. ʻOfa atu lahi ʻaupito kia moutolu e kau kolisi tutuku. Ngāue ʻoku mou fakahoko, tokoni ki he kolisi lolotonga. Pea fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu. Tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE ʻOtua, ko e maʻu Tamai Ngalelei, hanga ʻi fofonga ʻi fonua ʻo ko e fānau, pea ʻoku mau anga fakafānau. Fakamolemole mai kiate kimautolu e ngaahi tōnounou. Pea ʻomi ho Laumālie mo kalāsia ke faitokonia kimautolu ʻi he anga ʻemau fakakaukau, anga ʻemau ongo, mo ʻemau loto. Ke puleʻi kimautolu he tataki ho Laumālie. Ko e feohi ʻoku mau fai he pō ko eni, mau fakamālō mo fakafetaʻi ko hoʻo kau mo kimautolu. Ke kei lava ke pātoloaki hoʻo ʻofa fakaʻotua ʻi he feohiʻanga ne mau kau fakataha ʻi he pō ko eni. Faitokonia kimautolu ʻi heʻemau hoko ko e kolisi tutuku ʻi he kiʻi kolisi ko eni ne ʻohake kimautolu, ke mau kei manatuʻi ʻa e lelei kotoa pē ne mau maʻu ʻi hono akonakina kimautolu. Pea tauange ke hoko ʻa e maama ko ia kuo hulungia heʻemau moʻui, heʻemau fakakaukau mo ʻemau loto, ke tuʻuloa ia heʻemau lea mo ʻemau ngāue, ʻo pehē foki ki he fai fononga ʻoku fai he kolisi tutuku. Ke mau kei maʻu ʻa e ʻofa mo e fakaʻapaʻapa ʻo tautefito ki hoʻo ʻAfio, ʻo hūfanga atu ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Feʻunga e ʻofa ʻoku mou foaki he pō ko eni ke fakafolau atu ki he Kolisi Lolotonga. Feʻunga ia pea mo e 50,000. Hip, hip! Hip, hip! ʻOfa lahi atu kimoutolu. Ko e fasi hoko pē ko e hiva atu e ʻAlā Malia ka mou meʻa ki ai. Mālō kuo tau lava he pō ni, mālō ʻaupito.